Danica. Tumbe tulumbe. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, šta želite? Mi bismo baš voleli da probamo vaše kolače. Evo neka Maksim prvi izabere. Mama, tata, ja ću ovaj kolačić sa čokoladom. Odličan izbor, Maksime. Izvoli. Hvala. A meni ćete dati ovo sa šlagom i jagodama? Svakako, gospođo. Izvolite. Jao, hvala vam, baš ste ljubazni. A ti, tata, koji ćeš ti kolač da uzmeš? Meni dajte tumbe tulumbe, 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 dam ba bam dam bam, tumbe tulumbe, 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 bam ba bam dam bam, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, bam ba bam dam bam, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, tumbe tulumbe, bam ba bam dam bam, tumbe tulumbe, tumbe. Izvolite. Hvala. Oprostite, ako mogu da dobijem još samo 5 komada.